Kingdom TV family. Viia le Atua i lenei taeao. Ia o le taeao ia ma le aso ua saunia ia ma toe tapenaina e le Atua mo i tatou o lana fanau. O i latou fai mai o tagata ua filifilia e le Atua, ia po o a fafine foi ma atalii o le Tupu. Ia e ma te faatalofa atu ai ia i le paia ma le mamalu o Samoa, le aiga pele le Global Kingdom TV i lenei taeao. O a mai oe i lenei taeao? Ia soifua manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o tatou sa faapena ona i ai i le aso ananafi i sauniga i so o se fatafaitaulaga, ia sa tatou ave ai le viiga i le Atua. Sa faafetai lava le tagata ia mai le taele o lona loto, ia ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua ne i galo ia te i tatou ia ana meaalofa. Aua ne i galo ia te i tatou le alofa silisili ese o le Atua. Aua ne i galo ia te i tatou le alofa matautia lea o le Atua ua taitai mai lo outou soifua ia ma so matou ola i lenei taeao e viia ai le Atua. Ia ae le i amataina foi le polokalame, ia po o le tatou polokalame masani i Aso Tofi, oi i Aso Gafua, i taimi mai le afa 10, ia seia paia foi le taimi o faatulagaina e maea ai le tatou polokalame, ia e faapena ona faatalofa atu ia ma faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o Samoa, mai lava i tamā ma tinā matutua, auauna totofi a le Atua, ia po o le aiga foi o le au Sa Levi i lenei taeao, ia viia le Atua ona o outou. Faatalofa atu foi i aiga ma uo, ia aemaise foi o i latou faapena ona filifilia foi le alaleo o le Global Kingdom TV, ia e fai ma alaleo e te fiafia e te faalogologo ai i le upu a le Atua, aemaise foi o se molimau, o se pese e manuia ai lou loto. E faatalofa atu ai maua ma le auauna, ia po o Pastor T Laulelei Kirifi, ia ma lou nei tagata o Vailoa Kirifi. Faatalofa atu foi i le susuga i le faifeau, ia po o Pastor Mike lenei taeao. Soifua manuia i lau susuga, ia malo le soifua, ia ua alausu mai foi le auauna lenei taeao, ia aua ua iloa lelei e le auauna le lana auaunaga e fai i le Atua, o le taimi ua faapena ona faatulagaina ta'u i le Atua, ia ua i ai lenei taeao. Talitonu foi ia ua fai lenei auauna ma si ona faletua ia Sara, aemaise le nofo a alo, ia ma faamanuiaga i le tele ma tele o i latou o lo o mafuta mai, ia e viia ai le Atua. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le susuga i le faafeagaiga ia Fereti, ia ma le faletua foi, aemaise le Ekalesia, ia e ona lenei malumalu, aemaise foi o le alaleo, ia viia le Atua. Faafetai foi ona le faatagaina pea ma le tatalaina pea o le faitotoa o le poto o lenei alaleo, ia faaaogaina ai foi maua ma le auauna. O tatou lava o lo o faapena ona tatou soosoo tauau, o lo o tatou galulue faatasi, ia e le o le fauina lava o se isi mea, ae o le fauina o le Malo o le Atua, ia po o le Malo e pei ona i ai foi le polokalame i lenei taeao, ia talatala atu foi le manuia e faapena ona faamanuia ai le Atua. E ui lava o se nuu e faapena ona faalogotatā, e faafiufiu i le Atua, ae e le liliu ai, e le suia ai le alofa o le Atua. E faapena foi i tatou, tele o taimi tatou te faalogotatā ai ma tatou faagalogalo le alofa o le Atua i nisi o taimi, ae le mafai ona suia ai le Atua. Fai mai o le Atua e tumau, e oo i le faavavau, o le Atua e le suia. O e faapena la lenei taeao, ia ua tatou i ai foi lenei taeao ona o le alofa tunoa o le Atua. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le paia ma le mamalu o si o maua Ekalesia, le Alii o le Filemu i lenei taeao. Ia malo le soifua, malo foi le faamalolosi, malo le fiafia i le Atua. Faafetai atu ai foi ia te outou, ia ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. A so se taimi lava ma te saofai ai i luga o lenei alaleo, ia ma alaleo foi o lo o faaaogaina ai, e lagona lava le tapuaiga nai tamā ma tinā matua aemaise le paia o le Ekalesia, ia e viia ai le Atua, faafetai ai le Atua ona o outou. Faatalofa atu foi i o maua aiga, thank you for your support and your prayers. I so se taimi lava ia e viia ai le Atua, e lagona ai foi le malosi ia ma le toa o le loto e auauna fiafia ai le Atua. Haleluia, talitonu lenei taeao a o maimoa mai foi le aiga o le Atua, ia ua fai lava oe ma faamanuiaga i o matou loto. Ia o le faatalofa lena ia ma le faafeiloai foi lena ia mai le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia e faatalofa atu ma faafeiloai atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso. O ia lava lea le mafuaaga ia o le auauna fiafia e le gata i lea, ia so se mea lava e te faia, e te le o faia ona o le tagata, e te le o faia foi ona o nisi lava tulaga, ae o lou vaai lava i le Atua ma lona finagalo. E faafetai ai foi le au tatalo, ua talitonu o lo o i ai se au tatalo i tua atu o lenei alaleo, ia o lo o faapena ona latou fiafia e tatalo, ia ma tuuina ai foi le au galulue o le au folafola, aemaise foi latou o lo o galulue i luga o masini. Moni lava le afioga paia a le Atua, i le Sakaria na e 4 fuaiupu e 6 fai mai, e le o le malosi, e le o le fitafita, ae o le agaga paia o le Atua. Fai mai ua fetalai mai ai le Atua, not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. E viia ai le Atua, tatou te manaomia lava le agaga paia o le Atua i so o se taimi, i so o se taimi, auā a aunoa ma le agaga paia o le Atua, e le mafai ona e tala'i, e le mafai ona e molimau, e le mafai ona e pese, haleluia, e le mafai foi ona tatou faia lava se mea. Mea lea le aiga le Global Kingdom TV lenei taeao, e le o le malosi, e le o le fitafita, ae tatou te manaomia le agaga paia o le Atua. Fai mai o le agaga paia foi lea le Atua na te faamalosia oe, na te faailoa atu ia te oe le finagalo o le Atua, fai mai na te faamafanafana foi, haleluia, i e ua faanoanoa ma e faapena ona fia maua le fesoasoani. Viia le Atua lenei taeao. Ia ae le i tuuina atu le auauna a le Atua i lenei taeao, ia ae o le a ou saunia se tatalo ia e amataina ai le tatou polokalame. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. E moni a ma faamaoni upu o lau Afioga. O oe o lo matou Atua, o i matou o lau whanau. Yes, O oe o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Yes. O oe o le Alefa ma le Omeka. O oe o lo matou Atua, o oe o lo matou Tamā, Thank o oe you, o lo Lord. matou Tupu, mai o oe o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. O le tatau i ai le viiga, o le tatau i ai le faamanu, o le tatau i ai le amene ma le osana lo matou Atua. Hallelujah. A o nofo ia foi nofoa i lenei taeao o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu lo matou Atua. Ua olioli livaliva o matou agaga i lenei taeao, ona o lou lelei, ona o lou matautia, o lou silisili ese lo matou Atua. E le mafai e matou upu ona matou faamatalatalaina ma tolaulaauina lou matautia lo matou Atua. Yes, Lord. O lou alofa lea Tamā ua matou toe feiloai fiafia ai ma lau auauna ia Mike i lenei taeao, aemaise ai le aiga paia o le Global Kingdom TV i lenei taeao. O i latou o loo fai ma faamanuiaga i o matou loto, le Atua lo matou Tamā, matou faafetai ia te i latou. Faafetai i lo latou taimi, faafetai i le taliaina foi o le upu o le ola aemaise o lenei auaunaga lo matou Atua. Faafetai tele a Tamā i le avanoa ua matou maua i lenei taeao. O le avanoa mai ia te oe, faaaogaina ai o matou tagata. Upu a lau Afioga Paia ua e faauuina i matou o le Agaga Paia. Haleluia, o lau Afio ua i luga ia te i matou, ua e faauuina foi matou, matou te o atu e talai atu, talai atu, talai atu le talalelei a Iesu Keriso. Le Atua lo matou Tama, matou faafetai ia te oe i lou manatu mai ia te i matou. Faafetai i luga o lenei alaleo lau auauna ia Mike ma le faletua ia Sarah, aemaise o le nofoaalo o le matou galuega fai faatasi o le Haleluia, fausiaina lea o lou malo, o le matou galuega, le matou galulue, o lou finagalo lea Tama. Haleluia, ia o matou auauna fiafia ia te oe. Haleluia, faafetai Tama o le lau whanau, faafetai ona o lenei alaleo, faafetai foi lau auauna ia Freddie ma le faletua aemaise le paia o le Ekalesia. Lau tatalo ma le matou tatalo lenei taeao Tama. Ia iai lau faamanuiaga i luga o lenei alaleo. Haleluia. Ia iai lou agalelei i luga o lenei Ekalesia lo matou Atua. Matou te manaomia oe Agaga Paia i le amataina o lenei polokalame, aemaise foi o i latou uma o maimoa mai i lenei taeao. Faatagaina foi le alaleo po o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, tonu o latou maota ma laoa, tonu o falefaigaluega, luga o taavale lo matou Atua, agalelei lau afio ia te i latou. Taimi foi e faapena ona tautalagia ai lau feau e tuuina i o matou loto Tama, ia iai lou agalelei. Lau faauuga Tama, matou te manaomia oe Agaga Paia e galue mai le amataina o lenei polokalame o gatotonu seia oo lona faaiuina. Tama, matou te o atu le tafue o le sa tau o Iesu Keriso ma o matou loto ma maualalo ma le gutu momoe ai i lenei taeao. Faamagalo ni o matou faaletonu i le mana o le toto o Iesu Keriso. Faamanuia i lau whanau, faamanuia i lou aiga i lenei taeao. Ona o Iesu lelei. Amen and amen. Glory, hallelujah, Jesus. Le tuuina atu ai le auauna a le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Viia le Alii i lenei taeao, malo lava le onosai, ia malo foi le soifua maua ma le lagi e mama i le paia ma le mamalu ia o si o tatou atunuu pele i Samoa, so o se Samoa lava ia i le kelope, malo foi ia le folau i lenei tausaga, ia lenei foi masina lona tolu o tatou i ai, ia viia le Alii, lea ua uma ona faafeiloai atu le tina, ia aemaise foi o paaga masani o le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia le tatou alaleo ia o le Global Kingdom TV. Ia viia le Atua, faafetai foi i le Atua ua toe maua lenei avanoa, ia tatou toe mafuta ai foi ia i le polokalame masani i aso Gafua taitasi. Ia viia le Atua, faafetai foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i lenei itu o le kelope i le galuega fai i le weekend, ia aemaise foi o le aso ananafi, ia i le laugaina o le feau o le Malo, ia po o le feau o le talalelei o le upu o le ola a le Atua. Ia faafetai tele lava i le Atua i lana upu, ia aemaise foi ia i latou uma o e galulue, ia viia le Atua, aemaise foi o lena itu o le kelope i le isi vaega o le lalolagi ua vaeluaina i ai, ia o nei o lo o feagai ma gafa i latou ma sauniga. Ia afai e maua sou taimi ia e te auai mai ai i le tatou polokalame, ia le tatou polokalame masani, ia o le taulogologo mai po o le faugagana, ia po o feau ma savali e aumai mai i le nuu o le Atua, a, ia pei o le igoa lena o le polokalame, ia ae o le le upu moni lava o le upu o le ola, ia o le Tusi Paia a le Atua. Ia lea e talatalanoa i ai maua i le, le aso Gafua ma le aso Gafua, ia aemaise foi o so o se auauna lava a le Atua, ia mai lava i le aso Gafua e oo i le aso Sa. Ia a o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, masalo na i isi taimi na ou fai atu ai, a le o le tatou alaleo nei, o le alaleo a le Maaola Christian Network. Ia pei ona masani foi ona ou faamanatu i le matou aoga ma si a matou ekalesia, Pei o le feagaiga tuai lava e pei e faatatau lava ia Isaraelu. The Old Testament is all about Israel. Pei o le mea lena pei ua tau tatai ai le agaga o isi ma mafaufau o isi faapea mai o na o, o le feagaiga tuai lava ia ua na o Isaraelu, ma ua sau ai loa ma le isi theory lea ua fou mai, ua le toe aoga le feagaiga tuai. Ae pei ona ou faamanatu atu i le vaiaso na tea atu nei, ana leai se feagaiga tuai, ia tatou te le iloa e faamaonia le feagaiga fou. A faapea foi e leai se feagaiga fou, ia e tatou te le iloa aisea mea ua ala ai ona fou le feagaiga. Lona uiga la ua tatou iloa, sa i ai se feagaiga muamua, aua o le isi igoa lena o le feagaiga lea. A ua vaevaeina ai le Tusi Paia i feagaiga tetele e lua, o le feagaiga mea masani lava o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. O le isi ona igoa pe a faaigoaina le feagaiga tuai, o le feagaiga muamua, a o le isi igoa o le feagaiga fou, o le feagaiga mulimuli po o le feagaiga lona lua. Ia pei o igoa na ua vaevaeina i ai le ia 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 le Tusi Paia a le Atua. A o totonu la o le feagaiga tuai, se i fai atu sina tala lea ona tatou o loa lea i le sosooina o le tatou mataupu. Totonu la o le feagaiga tuai, ia e silafia e nisi e masani i le aoaoga o le Tusi Paia, latou foi na faapena ona i ai totonu o aoga Tusi Paia, ia ma i latou e fiafia e study le Tusi Paia. O le feagaiga tuai, ia te au lava ia, pei e fa ona vaevaega tetele i totonu o le feagaiga tuai. Mea muamua o le tusi e lima a Mose o faaigoa o le Penitatuka. Mea lona lua o le tusi e mea e tau historical books o le, o le history o Isaraelu. O le vaega lona tolu, ia mea e tau o poetical books, pe, pe o mea foi ngana o tusi e tusi faasolo ma, ma lagi faapese, mea ua lea i ai ma Salamo. Ia ma vaega, ma le vaega lona fa o le feagaiga tuai, ia o ana perofeta. Manatua la perofeta e ui ana vaevae i vaega e lua, perofeta tetele ma perofeta laiti, ia a o le vaevaega lava e taua na o perofeta. A o totonu o le feagaiga fou ua i ai le taimi e oo atu ai le tatou aoaoga i le feagaiga fou, a, ia ua vaevaeina foi i vaevaega faapea, ia o Gospels, mea o, o tusi o le Talalelei na e fa, Mataio, Mareko, Luka, Ioane, ae stand alone lava le tusi lea a le, a le tusi a le galuega. E mafua ona na tu toatasi le tusi a le galuega i le vaevaega o tusi o le feagaiga fou, ona o le history lea, e le o le history o Isaraelu, o le history o le lotu, talaaga o le lotu, le amataga mai o le lotu. A le amataga mai o le lotu e isi taimi i le polokalame nei ona toe faamamafa lea o se tala, le amataga mai o le lotu na amata mai i le aso Pentekoso. Amata mai i le tala a le Tusi Paia i le galuega muamua o le toe faamanatu mai lea a le Tusitala o Luka i le feau na ave ia Teofilo, Teofilo e na ou mua'i tusi nei mea ia te oe. E tusi a le Luka, Evagalia a Luka, sau loa lea ia le tusi lona lua a Luka i le tusi lea a le, a le galuega, lea ua toe tusi toe faamanatu Luka i mea na fai e Iesu ma le, ma le tala i talaaga o Iesu, mea uma lava. Na ona toe faamanatu lava na e le galuega muamua, ae oo mai i le galuega lona lua, ua liligi mai le faauuga ma le aso Pentekoso. Aisea? Leaga la e le, e le alu le lotu ma le maua se malosiaga e tala'i ai le, le talalelei a Iesu ma le feau o le Malo o le Atua, a e tala'i i fea? E tala'i i nai tagata, uaga o le lotu mogiga, o le lotu o tagata e talitonu iā Iesu Keriso, ma latou talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, pau na o le lotu moni. E le moni se lotu Samoa ma le sila maimoa mai ma le faafofoga mai. E le moni se lotu ona o le atamai ma le poto o le faifeau se i tulou nai auauna. E le moni se lotu po o le, po o le kelu o ni tupe o le lotu ma le toatele o le number o le lotu ma le manaia o le lipo o le lotu ma mea uma faapena. E moni le lotu pe afai o la e faavae i luga o le papa mautu. O le papa lea o Iesu Keriso, ua fai mai Iesu iā Peteru, fai mai, O Peteru oe, i luga o lenei papa. A lona uiga o le upu Petrus na e ke iloa mea o le tamai papa po o le tamai maa. Fai mai lana ia o le tala a Iesu, Peteru oe, lona uiga le tamai maa oe po o le tamai papa oe, a o oe la o le Ekalesia, a o a'u o le papa mautū, o le Iesu lea, e faavae la i luga o le papa mautū le Ekalesia. O le Ekalesia la e faavae i luga o Iesu, o le Ekalesia mautū na, ma le Ekalesia moni lena. Ekalesia e ala na, Ia vevesi lava le lalolagi, vevesi tagata. It's a freedom, it's a matter of freedom. Po o le mea o le, it's a matter of choice. Po o le mea foi lele o le mea e i ai le saolotoga o le tagata. Pule lava oe po o le a le mea e te ioe i ai, pule oe po o le a le mea e te faia, pule oe po o le a, e pule lava oe. O lau filifiliga ma lau filifiliga. But pau lava lea o lau faamalosi ia te oe ae le i sosoina le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, faatoa iloa lava le aulo o le afi. Pe kau ke vevesi i feaoi o le matou lotu, o le matou faifeau, o ka ni matou miliona o le matou fale, ma tele matou numbers. Faatoa iloa le Ekalesia moni a Iesu, na o le tumau seia oo taeao, leai, seia oo i le fia tausaga, leai, seia oo i, leai, seia oo i le gataaga o mea uma. Gataaga o mea uma, ngā ai loa ai. Le Ekalesia moni, le Ekalesia e sao atu i le manuia o le ola e faavavau. Ia, o le misiona na le tatou auaunaga. Talai le talalelei, faasooina le lalolagi, ia ma avatu aafiaga o le puipuiga a le mamana ma le mamalu silisili ese o le talalelei lea o le feau o le Malo. Feau o le Malo. A maua la e oe ma au, a le ua tele ni tala, a maua la e oe ma au le mea o le puleaga lea a le Malo lea, a maua la e tatou le mea lea o le aafiaga lelei o le Malo, e ke i ai i totonu o le mea lea. Pei ia o le tagata foi lea ua filifilia e alu i totonu o le ami, e alu e represent ona tagata ma le Malo, Tulafono o le Malo ma mea uma lava, e matua le toe alu ese lava ma le siomaga lea, aua e te alu ese loa, e te le toe belong i le mea lea. Faapena tatou o tagata o le Malo lea o le Atua, tatou te i ai loa i totonu o aafiaga lea o le Malo o le Atua, e tatau ona tatou tumau ai, e tatau ona tatou faamalolosi ai, aua o le tele ia o le aafiaga lelei o oe ma au. E tele ia foi o le aafiaga leaga o oe ma au. A lea la e pei ona o le mea ua aumai e le Agaga o le Atua ou te tau faasoa atu ai, o lea la e pei o le galue mai a le Agaga Paia o le Atua i le tusi lea o le galuega, na ou fai atu e stand alone le tusi o le galuega, ona o le pau foi lea o le tusi e te vaai e leai se amene. Leaga fai mai o le galuega lea a le au aposetolo, lea lava e fai e oo mai i le taimi lenei. A o le talaiga o le feau o le Malo, ia lea lava e pepese atu ai lava le tatou alaleo ma isi alaleo o auauna a le Atua, o totonu o Aoga Tusi Paia, manaia ia o se ekalesia, manaia ia o se aoga Tusi Paia, manaia ia o se faapotopotoga, manaia ia o se aiga, ae toaaga e pepese i le feau o le Malo, leaga o le taimi lenei, o le taimi lenei, ua tatau ona iloa tagata moni o le Malo lea. Leaga lea na fai le tala i le tina nei, ae galue mai le Agaga Paia o le Atua ia te au, a fai le tala fai mai o le nuu faalogotatā, o tagata faalogotatā. Tele la o le isi tagata faalogotatā, o le toaga ia e fai le faalogotatā a le isi, ae musu e lote lana faalogotatā. E musu e talanoa i, fakaiga la o au, e musu e talanoa i lau faalogotatā, e musu foi e saveu mai e se isi lau faalogotatā. A o lou toaga ia ma le toaga ia o au, e fai le faalogotatā a le isi. Mea na lea e tupu ai nei le vevesi i le taimi nei, a o tagata o le Malo, e le toe vevesi fua i ngā mea, ae vevesi i le talai o le feau o le Malo e faasooina ai le lalolagi. Ma avatu aafiaga lelei o le puipuiga lea a le Malo. O afā ma fuie lologa o le mativa le tagolima i le taimi nei o le taugatā o le soifuaga, o le tele mai o mea faatiapolo, pau lava lea o le mea e surround ai tatou, ma govern ai tatou, ma puipuia ai ia oe ma lou aiga, na o le talalelei o le Malo o le Atua. E te i ai totonu, na i ai lea i totonu o le siomaga lea, ma e pese iā oe, ma e fiafia iā oe, pe i ai se mea ai, pe leai se mea ai, pe na o le faguvai, ke pese fiafia oe aisea? A lea ke maua le manuia o le feau o le Malo o le Atua. Oo nei le taeao fai ma mafutaga ma le tina, ae ua toe aumai Agaga Paia le matou mafutaga ananafi. Fai atu lea, le Atua, faafetai tele lava. E sili atu i tupe, e sili atu i meaai, e sili atu i i le tamaoaiga e sili atu lava, leai lava se isi mea e tusa ma le Malo o le Atua, ma le feau o le Malo o le Atua. E le o meaai po o meainu po o le a lava, a o le olioli e Agaga Paia o le amiotonu ma le filemu o le Atua. Ma le filemu o le Atua. Fai mai lea o le faamanatu a Agaga Paia ia te au, a maua le mea lea o lota alu i se mafutaga, po o lota alu i se lotu, po o lota alu fai lata viiga i le Atua, ae maua ai le faamanuiaga a le Atua, ke maligi o loimaka, ke fiafia ma e olioli na sili atu lena, leitioa a faaliliu e toeaiina ia le peace i le manuia. E tele o tusitusiga na i totonu o Tusi Paia, e tele na faaliliu e nai toeaiina i Samoa, o le peace ae fai mai o le manuia, ae fai mai la isi e le o sao lelei le a, ae lea ou te fai atu ai o leaga ou te toaga ou te vaavaai i upu, tu atu lava, o le tele o upu lava i le gagana Samoa, o la e faasau lava i le Old King James, la e sau ai le gata i le gagana Eleni, a o le agaga Epelu na tusi ai Tusi Paia. Lea ua masani ai ia le misionare ia Lise ma nisi o matou ua masani na o Isaraelu, o nisi na nofo i Isaraelu, e tasi le Shalom Isaraelu, ae le o taimi uma e faaaoga le Shalom, e eseese uma ona faaaogaga. O le uiga la na o le gata tau fai atu taitai e le faapea ona lea ta te vaavaai atu i mea na, o le tele ia o uiga o le upu, ae toe taamilo mai lava le tagata Samoa le toeaina sa liliuina le upu lea, o le peace i le manuia, ua perfect, 100% completely right, and that is the truthfulness of the Bible. Leaga e tasi le Agaga Paia e le faapea sese toeaiina nai o. Lau aga mau e le sese faaliliuga o le tusi lea na le ese, na le misprinting aga i ai ma le mistyping, ae le sese le upu a le Atua i upu na tuu i ai e le Agaga Paia o le Atua. Leaga e tasi lava le tusitala atoa o le upu lea, o Agaga Paia o le Atua. Mea la na le history na o le tusi a le galuega. E le o uma la le galuega, lea e folafola le upu, lea e lauga le upu, talai le upu, fai mea uma. Ia ona sau lea mea tau epistles, tusi. Tusi a Paulo e tusi atu i falepuipui, tusi atu i general epistles, tusi atu i faifeau ma a tusi faapena. Epistles. Le gata ia Paulo ma isi isi tusitusiga a le isi au aposetolo. Ia ona tutoatasi ai foi lea o le tusi a le Faaaliga i vaevaega ia ou te talanoa atu ai. Tusi a le Faaaliga o le tusiga o le Apokalifa, ia po o mea e tutupu amuli. Ia lea ua amata ona tutupu mea i le taimi lenei. A lea la a toe foi lau tala i tua ona sosoo lea o le polokalame i lenei taeao o le faugagana o le Malo o Isaraelu, leaga lea ua manaia lava le tala a le tina na fai atu i le amataga o le ma polokalame, leaga tagata faalogotatā. Leaga le nuu e faalogotatā. Tele foi tagata e faitio ia Isaraelu. Tele tagata, mea na ou fai atu ai, tele o isi taimi o le tagata foi lea e toaga e fai le faaletonu o le isi, fai le sese o le isi ma, ae leai ma se isi o tatou e le sese. Amuia oe pe a faapea e te perfect mai lava i le Aso Gafua, e tau lava i le isi Aso Gafua. Ae oo lava ia matou nei faifeau e leai lava ma se isi e tonu ma sao ma atoatoa. Ae o le nuu lea, o le nuu e matua matautia. A e vaai la i le nuu itself ma e vaai i tagata, ona faaletonu lea o lau savaliga ma lau savaliga. Pe a e vaai ia Isaraelu i tagata Isaraelu, leaga e le ni tagata na matua tumau i le Alii. E i ai tagata na tumau i le Alii, e i ai tagata e le i tumau i le Alii, e i ai tagata mix le olaga. A uma na tumau, sau le tumau. A uma na vela maalili. A uma na maalili vela. Mea na fai mai ai le tala a le Tusi Paia, i le tusi a le Faaaliga, e lelei pe a vela vela, ae a maalili maalili. Ae leaga le faaleogalua, fai mai a, e luai mai e le Atua i fafo. Le tagata e faalokolokolua. Ae a e vevela, ua vevela. Ae a le lava vevela, na sau le ke maalili, ae a maalili, ua toaga e fai le maalili. Mea matou ia na matua toaaga e fai le maalili i aso la. Ia ua mai ia matua vevela ka matua. E le toe fia foi i le mea lea. Ia toe foi ai i le mea na taei ai ulu ma uma loa, tele o tele o tagata, ia tulou ona o le aoaoga o le upu a le Atua ma le tatou polokalame, tele o tele o tagata le sau i, alu i, sau i, alu i. E le i lava na nofo i i. Na o foi e fai le lalolagi e le i, a, sao lea o le isi toeaina, e le lalolagi ma mea o tumu ai. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le lalolagi ma mea uma o lo o i ai i le lalolagi, mea uma o lo o tumu ai le lalolagi, o a Ieova ia? O a Ieova ia? E tatou te fiu lava la e fai le lalolagi ma mea faapena nei, e pei o le nuu lea ma isi nuu lea e soo atu ai le polokalame, ae tumau lava le Atua. E le lui ma le fautuaga ia te oe, Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai i lenei taeao, o le lui ia te oe, a, ia tatou tumau i le Atua. Leaga e tumau le Atua i le tagata. E le liliu le Atua. Fai mai tala le Tusi Paia, o le Atua, o le Atua o ananafi, o le Atua o nei, o le Atua taeao, e oo i le faavavau. E le liliu le Atua. E tumau le Atua. E le suia le Atua. E tumau le Atua. Ma le aua ne i avea lea ma, ma mea e tatou te taaalo ai pei ona ou fai atu, vevela ma alili ma alili vevela. Vaavaai leaga e tatau ona, leaga e tele aoaoga a le Tusi Paia. Leaga e le lava le tatou taimi, ae tele le aoaoga a le Tusi Paia. A, ne i te i ua tatou vevela, vevela ae tatou me'i mai e maalili, ae uma loa ma le taimi a le Atua. E le uma le Atua, e le uma le alofa o le Atua, ae uma le taimi a le Atua mo le tagata. E i ai oe, e i ai au. Leaga e faanumela mea a le Atua. E faatulaga mea a le Atua. E, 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 e faaola e le Atua mea. Mea leaga uma le one and then two, three and then four, four and then five and then six. E faaalu i luma le mea, vai le alu o le taimi i le mea lea ua i ai taimi nei i aso nei. O aso la e fiu e kuli se itula. A o taimi nei, e le umi lava ae uma le itula. Leaga la e alu, alu, tum, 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 tum. O le mea lea ua i ai, ua tuai lava na oo le talalelei, soo le talalelei, ma salamo tagata, ua tuai na faauma le, le paneta lenei tatou te i ai. Ua tuai na uma. Mafua mai i se a? Ona lea lava e le i o atoa tatou e fai le talaiga o le feau o le Malo. Ah, toe pau lava lena o le mea e le faatali ai. E le faatuai mai le Alii, ae onosai le Alii, ma faapalepale le Alii, seia oo le salamo. Le iloa po o oe, le iloa po o au, le iloa po o ai se isi, la e faatali se i salamo. Ae afai o oe lea, ia faamaualalo nei lou loto pei o le tala a le tina. Faamaualalo nei lou loto. O le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, lea la a faamaonia atu lava i le tala lea la a fai atu. A, ia, o le galue o le agaga paia o le Atua ia te oe ma au ma i tatou uma lava. O le a soo le tusi i le vaiaso nei tea atu nei, o le lua le tupu fai, o le mataupu 17, a o le fuaiupu e 24. Lua le tupu mataupu 17, fuaiupu 24, la faitau o le tina e soo o le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ona aumai ai lea e le tupu Asuria o tagata mai Papelonia, ma Kuta, ma Ava, ma Amoto, atoa foi ma Sefaima. Ua sui, o sui o le fanauga a Isaraelu, ua latou fai mo i latou o Samaria, ma latou nonofo i ona aai. Manatua le fuaiupu e 23 lea na faauma ai le tatou polokalame i le vaiaso na tea atu nei. Fai mai, ua oo ina tuueseina e Ieova iā Isaraelu ai ona luma, e tusa ma lana afioga i ana auauna uma le au perofeta. O lea na faatafea ai Isaraelu ai lo latou nuu uma i Asuria, ua oo mai lava i le aso nei, o le aso na tusia ai le tusi. Ah, le aso na tusia ai le tusi pei ona, ona, ona molimauina ia pei ona faamanatu atu foi i le vaiaso na tea atu nei. Lea la ua ave faatafea tagata o Samaria i Asuria. A lea la ua sau le fuaiupu lea e 24, fai mai, ona aumai ai lea e le tupu o Asuria o tagata mai Papelonia, ma Kuta, ma Ava, ma Amota, atoa ma Sefavaima, ua tuu atu i latou i aai o Samaria, o sui o le fanauga a Isaraelu, ua latou fai mo i latou o Samaria, ua latou nonofo i ona aai. Manatua lea na ua aoao atua ona o le faugagana o le Malo o Isaraelu. A lea e i ai le tatou polokalame i lea aso gafua ma lea aso gafua. A lea la ua ave faatagata o taua pe ua le po o le isi ona faaupuga ua ave faamalosia e Asuria tagata o Samaria. Manatua Samaria o le vaega lea pito i luga, lea e i ai ma le igoa o Isaraelu na e faaiu ai le polokalame i le mea o le fuaiupu. A ua omai la ua ave faamalosia tagata o Samaria i le ituaiga e 10 pito i luga, lea e faaigoa ia Isaraelu, lea na aoao atu i le vaiaso na tea atu nei. Lea la ua ave i o i tuu ai i Asuria. A mai se i toe faitau faamolemole tina fuaiupu e 24. Ona aumai ai lea e le tupu o Asuria o tagata mai Papelonia, ma Kuta, ma Ava, ma Amoto, atoa foi ma Sefavaima. Ua tuu atu i latou i ai o Samaria, o sui o le fanauga a Isaraelu, ua latou fai mo i latou o Aai. Ua latou fai mo i latou o Samaria, ma latou nofo i ona aai. Uma loa ona aveese faamalosi pe aveese faatagata o taua ia tagata mai Samaria ua tuu ia Asuria, ae aumai tagata ia mea o tagata mai Papelonia, o Kuta ma Ava ma Amota, atoa ma Sefavaima, ua tuu atu i latou i aai o Samaria. Ua tuu atu e a? Ua tuu atu o sui o le fanauga a Isaraelu. A Isaraelu, o le fanauga a Isaraelu, e tau loa le fanauga a Isaraelu, ia lea ua e tau malamalama, o le fanauga a Iakopo. O le fanauga lea a Iakopo, a, i le amataga lava, manatua le igoa o Iakopo na sui mai ia Isaraelu, o le fanau la Iakopo e 12. Ae a toe tuutuu mai laitiiti i se isi faaliliuina o le fuaiupu lea, o le fanauga a Isaraelu, o lea e sau lava i le context o le fuaiupu ma le tusi, o le fanauga lea e talanoa mai ai, e le o le fanauga e 12, o le fanauga e toa-10, lea e pito i luga o Samaria, right? Fai mai, ua fai ma sui o le fanauga a Isaraelu, ua latou fai mo i latou o Samaria, ua latou nonofo i ona aai. Matau mai la le vaega lea, leaga lea o le a faitau le isi fuaiupu. Faitau le fuaiupu e 25 faamolemole. O le amataga o lo latou nonofo i lea nuu, ua latou le matatau ai le Alii, ona auina atu ai lea e le Alii o Leona ia te i latou, na oti ai nisi o i latou. Fai mai o le amataga o le latou nonofo i lea nuu, ua latou le matatau ai iā Ieova. Ua latou le matatau ai iā Ieova. Mafua ona le matatau tagata ia mai Papelonia, mai Kuta, mai Ava, ma Amato, ma le nuu gale o Sefavaima. Mafua ona le matatau ona o tagata e le iloa le Atua. A tagata e le iloa le Atua, e le talitonu i le Atua, ma e le matatau i le Atua, e le ava i le Atua, e le ifo i le Atua, e le tapuai i le Atua. Faapena la leaga o le aoaoga a le tatou polokalame, e tatau ona i ai se aoga mo tatou. O tagata le matatau i le Atua, o le mea muamua o le le matau i le Atua, na te le iloa le Atua. A faafefea na fai mai na matou iloa mai lava le Atua o matou laiti. Matou iloa mai lava i Samoa le Atua, matou iloa mai lava le Atua. You just know God, but you do not really know God, yourself and myself. Knowing God is not just knowing the word God. E le faapea na o I just know God, my parents, they believed in God. Talitonu ou matua, matua, pei ona ou fai atu, leaga e ala ona fai atu au tala leaga, o matou na tupuna mai le ugaalii faifeau. Ugaalii faifeau, Namosa, EFKS. Toavalu le fanau, fitu na o i le galuega i tama ma teine, tasi na tofi, tasi le tama na tofi e nofo i le aiga. Ia, e tu o lou tinā, tupuga mai le faifeau Metotisi. Ae faapea, o matou, o ai na maua foi matou matua e lotu, matou iloa le Atua, matou iloa mea. Pale, o le mea lea i tagata ia, e le mata'u, Samoa faafofoga, e le mata'u loa le tagata i le Atua, na, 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 e mafua mai, leaga lea ou te iloa le Atua, leaga na, na o ou matua i le galuega, na o, a, na o ia ou tuaa i, na faifeau ou tuaa, matou te o i le lotu, matou te faia mea uma i le lotu, ou te pese i le aufaipese, ou te aoao, ou te faiaoga sasaa, ou te taitai i le autalavou. Aleluia! Viia le Alii! Those are ministries. Those are part of the church. But o le mea lea o le le mata'u i le Atua, o le le ava i le Atua, a, o le pule lava o le tagata ia i lona soifua. I ana mea e fai. Lea ua avatu tama ia, ai na ona avatu ai o, mea muamua na fai e tama ia, o le le matata'u i le Atua o le nuu. A. Fai mai, ona auina atu ai lea e Ieova o leona ia te i latou, ua oti ai nisi o i latou. Tusa la, a, leaga nei fai ma fai katoa, tusa la o le Atua lea, o lona nuu lea o Isaraelu. Mai previous Mondays la ua uma atu, le gaoao ai le nuu lea na fai mai le tina e le nuu e, e ese le leaga o lenei nuu a, falogata le nuu. Le nuu la lea o Isaraelu, lea i luga i Samaria lea, na ona le usitai lava, fai tupua, fai mea uma, ifo i ai ae le ifo i le Atua, na tago mai loa lea o le Atua, aveese mai ona luma. Sau le, le, le tupu o Asuria, aumai ai ana tagata, tuu i i. E galo i le tagata o lo o soifua pea le Atua. E le avea le avaese ma le faalagatata ma le, ma le, ma le ifo i tupua ma mea uma na faaogoogo ai tagata o le nuu o le Atua i le Atua. E le aveesea, e le, e le aumaia la le aveesega o tagata ma mea e sui ai le Atua la lea. Na aumai lea o tagata tuu i. Mea muamua ua lipoti mai e Tusitala, omai tama ia, tama matua le matata'u ai i le Atua. E galo foi tagata ia, o i i le eleele lea, o le eleele na tofi e le Atua i ana feagaiga, na tofi e le Atua i, i, i lona finagalo. Pe, pe leaga la le tagata pe a, la e silasila le Atua, la e ona e le Atua lana upu, la e ona, e ona e le Atua lana, lana feagaiga. Aumai lava le matata'u loa. Ae vaai e le matautia o le Atua lea na ou fai atu e le suia. Tago mai lava o le Atua, talotalo mai le ona, kulikuli mai le ona. Lions, this is your food. Tagata le mata'u, o le mea, o le meaaiga le leona. Samoa ma le faafofoga mai, o le tagata le mata'u, e mafai ona tatou o i le lotu, mafai ona tatou faia uma mea uma, ae, ae a le mata'u le tagata i le Atua, e aiai lemu lava le leona. Aleluia. Faapea oe ma a'u ma tatou ua suia le Atua. La e silasila mai le Atua, tama ia o tama le matata'u a tama. Aleluia. A gaioi mai nei, a fai mai nei upu, a tutū mai nei, a lauga mai nei, a, a, aleluia, pei o agelu, a la e silasila mai le Atua, o le matua le matata'u a o tama ia, ia a fua outou i le oga. Vaai lea, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, pe a tatou vaavaai ai, fai mai, ua oti ai nisi o i latou. Ua oti ai nisi o i latou. Some of them were killed. Ae fesili mai lea ia te au, a o fea isi vaega? A o fea isi vaega leaga fai mai o, o nisi o i latou, ua oti ai nisi o i latou. Ae fesili mai lea ia te au, a o fea isi vaega? Na e okay ai isi vaega? Lea la ou taga faamatala atu ia oe, leai. O isi vaega la e le i oti, la e aiai malie a le leona. Ae faapea la oe ma au, e le o iloa mai lava e le faifeau, e. E le o iloa mai lava e lou toalua, e le o iloa mai lava e se isi au mea ia e fai. Haleluia, haleluia. Faifai ai pea sina au tamai tupua lea, faifai ai pea sina au sese lea. Ah, haleluia. La ua maua le isi vaega, e le i maua au. Ae vaai oe i lau susuga ma lau susuga, tatou, vaai oe, o fea isi vaega? A la e ai le mua le leoga. E le i oo i le taimi e oti ai. O le oti lea e oti ai i i, a, o le oti i le tino. A o le leoga lea e aia tatou i le taimi lenei o le fili ma ana au ma ana, a, e te oti ai faaleagaga. E oti loa le faaleagaga o le isi ua e vaai atu ua faavaivai ma alu ese ma, a, ua ita, tomumu, faanoanoa ma keva ma o le a lava le ituaiga mea e i ai, oti loa le tagata, oti loa faaleagaga. A o fea la le isi tagata la e i totonu lava i o i mea faaleagaga, la e aiai le mua le leoga pe afai e a, e le matatau i le Atua. Le matatau i le Atua. O le tuutuu laau atu o le polokalame, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, Samoa ma le faafofoga ma le sila maimoa mai, se i toe kepa tasi ane lava i le Atua lea e le suia. Se i toe nofo lava tatou ma tatou toe mafaufau i te faia ma ufaia mea uma lava i le tele o taimi ma le aunoa i o tatou manatu ma mafaufau, e faapea tatou e le o silasila ane i le Tai atu a mea ona lea e te tau a across. You never look up. Once we look up and we know our God is still alive. O lo o soifua le Atua. Tagata le matau, e ai e le leoga. Ia e manatua le tatou polokalame i le taeao nei, ai e le leoga. Lau faitau tinā le 26 faamolemole. Ona latou ta'u atu ai lea i le tupu o Asuria, ua faapea atu, O nuu na e avea ma tuuina ai a Ai o Samaria, ua latou le iloa le tu a le Atua o le nuu, o lea ua auina mai ai e ia o leona ia te i latou, faauta foi, ua oti ai o latou, auā ua latou le iloa le tu a le Atua o le nuu. Ona latou ta'u atu lea i le tupu o Asuria, a tuu mai i le reality, ua ala ona toe faatotoe isi tama ia, lea e aiai e le leona, se i faaauau ai le, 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 le faiga o le tala, se i faaauau ai le story. O tama ia, o tama ia e toe o toe ta'u i o. Faugagana o le Malo o Isaraelu. A oti le isi tagata ua uma lona taimi, ae faasaosao pea tama ia, o tama ia, o tama ia e o e toe ta'u i o, toe o toe ta'u i le tupu. Tagata ia le faua nei le vaega lea. Na latou ta'u atu ai lea i le tupu o Asuria, o nuu na e avea ma tuuina i aai o Samaria. Ua latou le iloa le tu a le Atua o le nuu. Ua latou le iloa le tu a le Atua o le nuu. Ae fesili mai, o le a le, le a le mea o le tu a le Atua o le nuu? Faa-Samoaga e nai toeaiina. What is this thing? O le tu a le Atua o le nuu, o le Atua o tagata, o tagata la i totonu o le nuu, leaga ola i totonu o Samaria, o le fanauga a Isaraelu, o le fanauga a Iakopo, o le fanauga a Aperaamo, ma le fanauga a Isaako, o le tu a tagata ia, o le tu a le Atua o le nuu, o le Atua e tatau i ai viiga. O le Atua e tatau i ai le tapuaiga. O le Atua e tatau i ai mea uma. O le Atua e faamuamua, e tatau ona faamuamua i mafaufau o tagata. Pei ona ou fai atu i le vaiaso lea na tea, o le Atua, o le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua fuaa. O le Atua e fuaa. O le finagalo o le Atua i lona nuu o Isaraelu, ia iloa e ona tagata le Atua lea, lea e faamanatu mai lava e le Tusi Paia, faamanatu mai e le Agaga o le Atua ma le tala a le Tusi Paia, fai mai, o le Atua na aumaia outou mai Aikupito. Ae sau le tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia, fai mai, o le Atua na ia saunia le faaolataga mo tatou, o le Atua na ia aumaia le faasaolotoga, na ia aumaia le saolotoga. O ai na toe fai atu ia outou tou te toe foi i le amo o le pologa? Ae ou te manao e faailoa ia te outou, ia outou tumau i le Atua o le faasaolotoga. A lea na e fai mai i le vaega lea, o le tu la a le Atua o le nuu, o le Atua e tatau ona viia. O le Atua e tatau ona tapuai i ai tagata, o le Atua e tatau i ai le faafetai ma le aleluia ma le amene, o le Atua e tatau ona faamuamua i tagata uma, faamuamua i tatou mea e fai, mea uma lava, e oo i lou tamaoaiga ma lou tamaoaiga, e oo i au tupe maua ma au tupe maua, tatau lava ona numera tasi le Atua. Tatau lava, o le tupe a le Atua, o le aoaoga o le faugagana o le Malo lea o Isaraelu, o le Atua. Israel is all about God. Old Testament is all about God. The Bible is all about God. Our life is all about God. Everything we have is all about God. It's from God and we must give back to God. Tau na toe avatu i le Atua. O le tu la le nuu, le Atua o le nuu, o le Atua e tatau i ai viiga. Ua latou le iloa le tu a le Atua o le nuu. O lea ua auina mai ai e ia o leona ia te i latou, faauta foi ua oti ai o latou, auā ua latou le iloa le tu a le Atua o le nuu. Samoa ma le sila maimoa mai i le tatou polokalame i lenei taeao, o le taulogologo a le polokalame, o le faugagana lea o le Malo o Isaraelu, o le Malo o le Atua na tofi i le lalolagi lenei. E manao le Atua i lona viiga. E manao le Atua i lona viiga. E fao loa la i le tagata le viiga o le Atua. E fao loa e se faifeau, tulou, ua o au faifeau, fao loa e se faifeau, e fao se aulotu, fao loa se tagata toatasi a le viiga o le Atua. Mea nga lea alai na tupu le vevesi ma mea nga alai na tupu foi ia faaletonu i le soifuaga ma le olaga o le tagata, leaga o le isi e iloa lona fao viiga, e faaaliali mai luma lona fao viiga, a o le isi e poto ia gagā lona fao viiga, ae manao ae avatu le viiga iā ia, manao ae aumai le viiga iā au. A lea e silasila mai le Atua i le loto. La e silasila mai le Atua i le mafuaaga e fai ai mea uma. Tatou te faia loa se mea ona o se viiga o se tagata, tatou faoa loa le viiga o le Atua. Ma e le fiafia ai le Atua i le tagata. Faitau le fuaiupu e 27 faamolemole. Ona fai mai ai lea o le tupu o Asuria, ua faapea mai, Inā avatu ia le tasi o le auositaulaga na outou aumaia i lea nuu, latou te ō e nonofo ai, na te aoao atu ia te i latou i le tu a le Atua o le nuu. Haleluia. E foliga mai i le faitauina e le tinā o le fuaiupu lea, e foliga mai a tatou toe nonofo nei, aua o le aoaoga a le Tusi Paia, e le tutasi le aoaoga a le Tusi Paia. Le aoaoga a le Tusi Paia e tatau ona lautele le aoaoga a le Tusi Paia, ae faga uma mai lava i le mea tau o le mea moni e tasi. E foliga mai la i i, o lea e faitau, se i toe faitau la i le tinā le fuaiupu lea, ae faafofoga mai ai i le faitauina, e foliga mai, aa, o lea e malamalama lelei lava si tupu lea o Asuria i le mea e fai. Se i faitauga la faamolemole. Ona fai mai ai lea o le tupu o Asuria, ua faapea mai, Inā avatu ia le tasi o le auositaulaga na outou aumaia i lea nuu, latou te ō e nonofo ai, na te aoao atu ia te i latou i le tu a le Atua o le nuu. Vaai la i ai. Fai mai, ona fai mai ai lea o le tupu o Asuria ua faapea mai. Faapea mai e a? Inā avatu ia le tasi o le auositaulaga na outou aumaia i le nuu, le nuu lea o Samaria, le faaigoa le pito i luga ia Isaraelu, le ituaiga e 10 o le fanau a Iakopo na sui mai ia Isaraelu lona igoa. A, e le malamalama lelei ia la. Fai mai loa lea o le tupu o Asuria ua faapea mai, Inā avatu ia se tasi o le auositaulaga na tou aumaia mai o. E ave a, toe ave a le ositaulaga i o. Fai mai a, latou te o e latou te o e nonofo ai, nonofo ai ma le ositaulaga e a, na te aoao ia te i latou i le tu a le Atua o le nuu. Ae foliga mai la lea e malamalama lelei lava le tupu i tu a le a le Atua o le nuu. La foi e malamalama i le tagata e tatau ona alu. Foliga mai o lea e malamalama lelei lava le tupu lea i le mea lea e tupu. Lea la e malamalama ma le mea e fai i le mea lea e tupu. E lua la vaega o la e o la e la e na te iloa le faagaoioiga o le mea lea, ae musu e fai, e musu e alu e a e faamaualalo lona loto, e musu e sui lona mafaufau. O le lua, leaga te le iloa. Na te le iloa o le mea lea e tupu, o le finagalo o le Atua pei ona ou fai atu i le vaiaso na tea nei. E faapena i tele o isi taimi ia tatou. A lea ou te iloa le mea lea e tupu, ia ona ou tago lea faagaoioi uma lava le mea e fai, tuli atu i o, ae musu au e alu i ai i o e, a, leaga o au lea e in charge. O au lea e tupu, o au lea e taitai, o au lea e faifeau, o au lea, a, o au lea e ulu, o, lua, a, ta te le o iloa, o le mea lea, o lea e faagaoioi mai luga. O lea e faagaoioi mai luga. Na ona fai mai, na ona faapupula mai lava. Ave le ositaulaga i o. Ave a. Ave e aoao au tama na i tu a le, a le Atua o le nuu. A, fuaiupu e 26 lona faitau. 27. Fai mai la, e alu e nofo ai ma alu e aoao. Gaioi a le Atua le gaioi se faitau la le tinā le fuaiupu e 28. Ona alu atu ai lea o le tasi o le au ositaulaga na latou aumaia mai Samaria, ua nofo i Peteli, ma aoao atu ia te i latou i le uiga o le mata'u i le Alii. Si, mea ua fai atu i le mata'u i le Alii. Ona alu atu ai lea o le tasi a le ositaulaga na latou aumaia mai Samaria, ua nofo i Peteli, ma aoao atu ia te i latou i le uiga o le mata'u i le Alii, po o le mata'u iā Ieova, le Atua o Isaraelu. Faugagana o le Malo o Isaraelu. Tusi a le lua le Tupu mataupu e 17, fuaiupu e 28. Ua faamaonia ai le tala na fai atu. Na ona alu atu lava o le ositaulaga lea, alu atu nofo i Peteli, ma aoao le mea e tau o le mata'u i le Atua. Ua a mata'u le tagata i le Atua. Fai mai la o le tala a le faisalamo, e tupu lauolaola o ia e pei o le pama. A tupu la, ua agai ke silafia le lau o le pama. Ae tupu atu lava le pama i lalo, alu atu lava faasasao lava i luga lana tupu. E i ai ona lala foi na le lala, ae le mamao se alu se lala. Ae faasasao i luga. O le tagata mata'u i le Atua, o le tagata e toaga e faasasao ana mea i luga. O le tagata e le mata'u, e toaga e faasasao ana mea i isi. E ke maua loa ma maua se niu, kuai ana, na maua se isi si kau i ai, ko i ai le news, good news. Le tala lelei a le Atua ma Iesu, a se tala e olioli ai le nuu, se tala e manaomia ai le fesoasoani ma le tatalo a le nuu, ma le tutū faatasi a le nuu. A o le mea la lea o le, ke maua loa se faaletonu o se isi, pei ona ou fai atu i le amataga, sole le alu o le tatou faamatalaga o le mea, ae a fai atu e ua tala i tala lelei, a fai atu e omai tala i tala lelei, that's not me. Hey, that's all of us. Therefore go Go forth and preach the gospel. O e tāla'i le talalelei. O lenei, ia o e tāla'i le talalelei. O ai na fai mai ai? Na o outou e na tofia. Leai, tatou uma e te faaolaina loa, faaolaina loa. Tāla'i le talalelei. Ae le, te ua le, te ua le faalogo mai le vaega lea, te ua, te ua itagia ai ma inosia ai au, te ua. Ae a le uiga tonu lava le mea e tau o le tāla'i le talalelei? I Samoa ia na tāla'i le talalelei i le mea na amata mai ai. Tulou lava. Ia la e silafia e nisi la e faia lava le galuega tāla'i i Samoa ma faaoso mai le maile, faamata mai le sapelu, ia, ia, le a ma le a. Mea na, tāla'i o le talalelei. Ua nofo i Peteli ma aoao ia te i latou i le uiga o le mataʻu i le Atua o Ieova. Ia na e te silafia le Peteli lea. Na e te silafia. Tatou te iloa le Peteli lea. Peteli lea na faafesagaʻi ai le tagata ma le Atua. Peteli lea na fau ai le fata faitaulaga. O le Peteli lea o lona uiga o le faasaga i le Atua, faafesagaʻi ma le Atua, talanoa ma le Atua. O le uiga lena o le upu mataʻu i le Atua. Toaga e faasaga i le Atua, to e faasaga mai ai le Atua ia te oe ma au ma i tatou uma. E le i faapea na faasaga atu loa le tagata o se taulaga lea, aoao loa e faapea na fai le taulaga, faapea na fai le a, faapea na fai le a, faapea na fai le viiga, faapea na ta le kitala, faapea na, faapea na pese, faapea na lauga, faapea na, na, na alu atu lava aoao loa, a tou le matata'u i le Atua, o ese ma le eleele. Lea o tago e faauma. A tou le matata'u i le Atua, ia, tou te talitonu i mea e fai e le Atua. A na faapea la o au o le ositaulaga lea, ia vaavaai foi matou tama ia, o matou e o ngā le nuu alii, matou e o ngā le eleele. A lea ua mafua ona matou atu i o ua sau le tou tupu, avatu faamalosi matou i o, na matou le matatau foi matou ia. A lea la ua tou omai, ia le mea lea e fai. E lelei la matou lea e le i faasiotia matou lea ua ua aoao mai le Atua ma sasa mai le Atua, ae sasa mai le Atua ia matou i lona alofa. Ia ae vaai la ia outou le Ala faitau le tinā le fuaiupu e 29. Ka faasolosolo atu i le faaiuga o le tatou polokalame. A ua taitasi le nuu ma fai o latou lava Atua, Amen. ma tuu ai i fale o i mea maualuluga sa faia e tagata Samaria. Taitasi le nuu ma fai ai i a latou aai, na latou nonofo ai. Sorry. Matua matautia ia mea. E, e, e aoao atu e le ositaulaga ne mata'u i le Atua, ae, ae fai mai le fuaiupu e 29, se i toe fekauga. A ua taitasi le nuu ma fai o latou lava Atua, Se vaai. ma tuu ai i fale o i mea maualuluga sa faia e tagata Samaria. Taitasi le nuu ma fai ai i a latou aai na latou nonofo ai. E aoao atu le mata'u ae, ae fai mai ia le fuaiupu lea e 29, ua taitasi lava latou ma fai a latou Atua a laitiiti, po o le God foi lena na G laitiiti. E aoao atu i ai le mata'u ae fai latou tamai Atua. Fai mai ma tuu ai i mea maualuluga. Mea maualuluga o aai foi nei maualuluga lea na ou faamama atu ai i le vaiaso na tea na fai ai fata faitaulaga a Isaraelu. Leaga le sao o le mafaufau o le Eperu ma le Isaraelu na fai ai, e faatumutumu i o latou mafaufau le Atua. E faamaualuga lava le mea e fai latou fata faitaulaga e fai i le Atua. Ae na oo ina liliu, liliu, a oo tele o le mea tagata Isaraelu, a oo ina liliu i aoaoga a le Tusi Paia ma le history o le tagata Isaraelu, a oo lava ina liliu i le Atua e matua faasaga i le Atua. E te fiu ke fai atu, atu o lea ou te faasaga i le Atua. Aua ne i toe tago mai se isi i le tama paia lea. Ae a oo foi lava ina faasasaga ese ma le Atua, e matua faasasaga ese lava ma le Atua. Ai la e te silafia se atunuu ma ni tagata faapena? Faapena uma lava le mea o le tagata Samoa. A oo ina faasaga le tagata Samoa i le Atua, mea lelei uma, taimi, kaleni, meaalofa, tupe, meaai, lavalava, e, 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 mea uma lava pe a faasaga i le Atua. Ae a oo foi la ina toe faasaga ese le tagata Samoa ma le Atua, na e te silafia e le tau faamatala. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e aoao atu e le ositaulaga lea na, e aoao atu ae, ae o ata mai ia, ua atili ai le fai o latou tamai tupua. Ia, na e saunia aoao mai matou. Aleluia. Jesus. Ia la faafefea tuu uma atu tamai tupua alii e oo ai ia outou alii o gale ai sole. Ia nga mea faapena alii ma sui matou ai le sui outou. Sole. Ia, ia, e mea ke le toi mai lau susuga le ositaulaga se kopekope atu ngai tamai tupua ia. Ia ua oi foi ngai solo musa ia oe. A la e sau nei, ia ua e sau ale mea mamao koe kuli mai oe ngā kupu a ngai kusa ka ko. Aleluia. A fai mai, e fa a kili fina kupua. Vai vai le faamaoniga ua le la faaiu tatu poka. Vai le faamaoniga. Fai mai ngā uma fai la kupua, lau susuga le ositaulaga. E se faasino mai a po o fea mea maualuga le kou faia. Ia vai mo ke le faia se mea. O kou anga faia. Mea ngā kou o sevaseva loaina e faapena outou, se ona kou fai mai alii o kou kakapaia alii ma kakafaolaina se vai kou mea e fai alii. Na fai mai foi le kou Atua alii ma le a se vai fai mai o mea fai mai ua latou tuu ai i fale i mea maualuluga na faia e tagata Asuria, leai, na faia e tagata Papelonia, leai, na faia e tagata, leai, na faia e tagata Samaria. Tagata Samaria. Na o atu ai luga i o. E le i faia e tagata Asuria ma se isi nuu mea na o mea na faia e na manatua la, e ese le mea o le taimi muamua na ou fai atu ai, e ese le taimi muamua i ositaulaga ma perofeta ma i latou o e na faasasaga i le Atua, ese tama ia ua o ua faasasaga i le lalolagi, ua o mea na ou faamatala atu ai i le last week i le vaiaso na tea atu nei, ua o ua faia mea uma e faaonoono ai i le latou Atua. Na, a lea la ua atu loa ia, ia le nuu lea, tagata ia mai nuu ia na, na lau atu, malisi atu i le tala a le tina, ua latou o atu tuu ai o latou, latou tamai Atua, latou tupua. A lea fesili, o le a se aoaoga i i mo tatou? O le a se aoaoga i i mo tatou? O tatou nei ua tatou iloa le Atua moni, ua tatou iloa le taulaga e manao i ai le Atua, ua tatou iloa le faiga e tatau ona fai ai le taulaga. Ia te au lava ia, atonu foi e aoga ia te oe i le polokalame. A o se aoaoga mo au, o au lenei afai ua tofi mai au e le Atua e fai matalii ma fafine o le Atua. Ina ua ou iloa le Atua ma ana polokalame ma mea uma o Lona alofa tunoa na maliu ai Iesu mo au, a ou iloa la le mea finagalo ai le Atua, e tatau la ona ou faia pea le finagalo o le Atua, ina ia ou faia taulaga i le Atua, o le taulaga e paia, e malie, e manogi i le silafaga a le Atua, e faamuamua ia te au i mea uma ou te faia, i aso uma ou te ola. Lou Atua e le tuua. Lou Atua na polomisi mai. Son, I will never leave you nor forsake you, but I will be with you always. My daughter, I will be with you always. Ou te ia te oe. Ou te ia te oe. Afai la ou te iloa le Atua lea, e tatau ona tuu atoa i lou tagata, ae aua ne i ne i toe filifili au ma le isi ituaiga tagata o le nuu o le Atua, lea e faaonoono i le Atua. Samoa, a lea ua faaiu le tatou polokalame, Samoa faamolemole o le aoaoga o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia aua ne i pei tatou o Isaraelu ia e faaonoono i le Atua. Ae pei tatou o Isaraelu ia e faatuatua i le Atua, ma talitonu pea i le Atua, ma faamuamua le Atua, se tatou tagofi e sii i le Atua i luga. Fai mai a tatou tagofi e sii le Atua i luga, ma tatou tagofi e faamuamua le Atua, ma sii Iesu Keriso i luga, fai mai laia, ona tosina mai ai lea o tagata. tosina mai ai agaga ia te oe ma au ma i tatou uma lava. Tatou faamuamua le Atua, tatou talitonu i le Atua, a faamaualuga le Atua i mea uma lava. Aleluia. Samoa ma le faafofoga mai aemaise o tatou paaga o tatou i ai i luga o le alaleo i lenei nei taeao ma lenei aso aemaise foi nisi o le a share atu i ai le tatou polokalame ae e maimoa ma e matamata i ai se taimi. Te manao e faailoa ia te oe, faaiu le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao ma lenei aso, e le suia le Atua. God never changed. Yesterday, today, tomorrow and forever. E le suia le Atua. A o fuafuaga a le Atua, pe ua fai atu, e ka le taimi a le Atua. A ia e talitonu pea, faatuatua pea, ma e mautinoa lou Atua ma lou Atua. Mea lea na fai mai ai le aposetolo o Paulo i le tusi i Filipi. Tele lava o aoaoga a Paulo, e fai mai ia Paulo, o lou Atua, o lou Alii, o lou Faaola. He was talking about himself, his relationship and his connection with his God and with his Savior. E le talanoa i le Atua o le isi tagata ma le Atua la e iloa le isi tagata. He was talking about, Paul himself was talking about his experience with his God. Ma iloa lelei, le Atua lea na valaau mai, le Atua lea na filifili mai. Haleluia. E le i faaiuina le polokalame i lenei taeao. O le a le a ma tatalo, ma tatalo le ala leo. Fai o maua mai e le uso a auauna le susuga ia Futi, Sia Poutoa Papalii, ma le nofo a alofagia e le Atua, pei ona fai atu e le suia le Atua. E faigata le tetea o le mafutaga ma le Isapele, le faletua po o le tinā ia Sene. A ia faamaise ma faamafanafana atu le agaga paia o le Atua, e le suia le Atua. Le agaga sau ai Iesu lauga i luga o le mauga. Ma e silafia foi i lau susuga faifeau, le uso a auauna, tatou malaga i Isaraelu, tatou kukū ai vae i le mea na lauga ai Iesu. Fai mai Iesu, amuia e faanoanoa, auā e oo mai ai le faamafanafanaga a le Agaga. So o se tagata lava e faanoanoa, e faamaonia ai le upu o le Tusi Paia, a o Iesu lava na lauga. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Father, we thank you so much. Faafetai lau upu e aoao mai, e sui le tagata, e sui mea e tutupu i le olaga, ae le mafai, le mafai lava ona sui oe e le Atua toatasi. Talo e le i faaiuina le polokalame lenei taeao, manatua le uso ia Futi ma le nofo a alo aemaise foi o aiga. Lau faamafanafanaga ma lau faamaisega le Atua e mautinoa i lo matou ola i le faatuatua ma le talitonuga e le suia. E ui lava le Atua i faanoanoaga o le mafatiaga i le malaga a le maliu ma le oti, a o le oti o le tagata ua ia Keriso, o le manuia lea le Atua o le tinā. Ae alofagia lau auauna ma le nofo a alo, aemaise foi le Atua o le mafutaga ma le aiga le Atua ma uo ma e masani. Alofagia le Atua, avatu i ai le malosi, le malosi lea le alii e ufiufi ai le mana o lou Agaga Paia. Gata ia Futi ma le nofo a alo ma aiga aemaise foi o nisi o aiga ua afea le Atua i le motusia faafuasei o mafutaga ma e pele. Le Alii e le Atua, le Atua o faamafanafanaga uma ma faamaisega le Atua, ma le malosi e sili atu i le malosi i le tagata. Alofagia e lau Afioga. Tasi lou mana, ia sa matou i ai i le polokalame i lenei taeao. Aoao mai au afioga, faamuamua pea le Atua i o matou tagata i aso uma o le matou ola. Faamanuia lau afio le Atua, lau auauna ia Freti ma le faletua ma le nofo alo aemaise o le Ekalesia nei. Alofagia foi lau auauna ia Pastor Mike ma Sarah ma le whanau. Alofagia le alaleo nei le Atua i au auauna uma o au tovaa mai i totonu o le potu ma luga o le laoai laulau nei, laulau ai le Alii e mea uma mai ia te oe. Faamanuia le alo o lau talalelei o le feau o le Malo o le Atua i lenei aso ma lenei vaiaso. Tele ni agaga e aiaina, faaolaina le Atua. Tele ni agaga e suia i le mana o le talalelei a Keriso. Faamanuia foi nisi o alaleo le Atua ma nisi o auaunaga. Faamanuia lau aufaigaluega, lau au totofi o lau au, o lau fanau le Alii e mai matou uma lava. Tasi mai lou mana le Atua. Faafetai tele mo i latou e sa matou i ai faatasi i le polokalame. Faamanuia faapitoa i latou aemaise o nisi o le a maimoa ma matamata i se taimi le Atua. Faamagalo se upu ua sese. Faamanuia mai lau afio ia te i matou ona o Iesu lelei. Amene. Amene. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ia, viia le Atua, alofa tele atu ia te oe, nei aso manuia tele au feau ma au galuega, o au fuafuaga o le a fai lenei aso. Aua ne i galo ia te oe o oe o le tagata manuia. Mafua ona e manuia ona o le upu a le Atua. Ae toaga e te faitau ma e suesue, ae toaga foi e te faalogologo, ae toaga e te alu e faatino le upu a le Atua. O oe o le tagata manuia. Faamanuia tele atu le Atua, tala soifua e le alofa o le Atua i le taeao muamua i lena vaiaso tatou toe feiloai i le agalelei silisili ese o le Atua. Alu ma ave le upu a le Atua, faamuamua le Atua, faamuamua foi oe i le Atua i aso uma. Faamanuia le Alii. We love you so much. God bless. Shalom. You're my darling. Amen.